Ci Salva Kiir buɔ̱n in te thi̱n kɛ kui̱ malä mëë ca sign kɛ ruɔ̱n 2016 kɛ diɔ̱ɔ̱läni kɛ warɛgak mi ca kuɛn thiaŋ kɛ wäär kä TV South Sudan. Cɛ jɔɔc ci Salva Kiir nɛy ti 31 kuany kä party ni ti go̱o̱l. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca Kuɔl Manyaŋ kɛ SPLM lɛl ala kuäär in kä buɔ̱n in guic mal kä ba jɛ go̱o̱r ala Lasuba Luduru mi la raan SPLM-IO Par Kuɔl. Kä ca Martin Elia Lumuro kuany ala secretary min di̱i̱t. Kɛ ɣöö nɔ te SPLM kɛnɛ bädäk te Makuei Lueth thi̱n, National Agenda kɛnɛ ŋuan, Democratic Change kɛnɛ rɛw, SSOA kɛnɛ diɔ̱k, FDS kɛ ram kɛl, OPP kɛnɛ ŋuan, SPLM-IO kɛnɛ dhiec ɛ te Nuäär mi cɔal i̱ Bol Jɔɔc Jackson kɛ William Luci mi la secretary mi rɛwdɛ kä kumɛ South Sudan. Ɛn buɔ̱n ɛmɛ latdiɛn ɣöö bi kɛn lɛth malä lät guic amɛn ɣöö ba Uganda la̱t kɛ gua̱a̱thdɛ kɛ pay wäl rɛw ruɔ̱n 2026 kä bi kɛn tin diaal tin ba la̱r kɛ ɛ Salva Kiir dhil la̱t. Ɛn buɔ̱n ɛ pay kuanyɛ kɛnɛ Riek Machar in ca yin dhɔr ɛ mat thi̱n. Ɛn kath mi ce̱tkɛ nɛmɛ ca jɛ gak ɛ muktaab ti lät kɛ kui̱ nath. Babur Duaŋ, Nuer Global Network.